Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. KBC hpung na online mungga hku na garan kajan lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Chyum laika hpe shawng hti mayu ai re. Roma laika daw kaba 5 kaji 3 hte 4 hpe hti na, dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung, anhte kabu gumrawng nga ga ai, tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai, shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Madu na langai naw hti na re. Daniela laika daw kaba 10 kaji 19 hpe hti na re. Grai tsawra hkam ai wa e, hkum hkrit e, nang ngwi pyaw nga n ga, n-gun ja u, kaja wa n-gun ja u, ngu nna tsun ai. Shing nga tsun nga yang, ngai n-gun lu la nna, nye a madu ga tsun u ga, nang ngai hpe n-gun jaw rit dai, nga nna tsun wu ai. Dai ni tsawra hkungga ai nu wa ni hpe garan kajan mayu ai lam gaw, hkam jan tawt lai lu ai wenyi atsam ngu ai ga baw hta myit mang lu na matu re. Ya dai ni gaw anhte Myen mungdan kata hta e byin nga ai majan nhpan lam ni a majaw, KBC a hpung masha ni law law wa hpyen majan a majaw hpyen yen hkawm ra ai. Bai na tinang a dum nta ni hpe kau da nna, kaga de e htawt ra mat wa ai. Tinang a dum nta ni, sutgan ni hpe ginut kau hkrum nga ai ahkying aten rai nga ai. Ndai zawn re yen hkawm ra ai, hprawng hkawm ra ai, tinang a ja sutgan ni ginut kau ra ai ahkying aten hta e, ndai zawn re hkam sha nga ai ahkying aten hta e, anhte hta e hkam jan tawt lai lu na atsam grai ahkyak ai lam hpe e wa mu da ai re. Dai re majaw gaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, chyum mungga hta e anhte hpe n-gun jaw ai lam ni nga ai hta na, dai ni kau ni hpe e garan kajan mayu ai lam rai sai re. Rau na hkam jan tawt lai lu ai atsam hpe e anhte yu ga nga jang, anhte lang ai electronic arung arai ni hta e, voltage, watt ni, ampere ngu ai myit hprap wan hte seng ai nga ai hpe e mu lu ai re. Shi hta grau kaba ai wan, myit hprap wan n-gun shang wa ai shaloi gaw, voltage kaji ai ni gaw hkru mat wa ai lam hpe e mu lu ai re. Dai rai majaw gaw, anhte lang ai myit hprap wan hte seng ai arung arai ni gaw, voltage kaba ai rai jang, wan n-gun ni shang wa timung, hkam jan lu ai lam hpe e mu lu ai re. Dai re majaw gaw, ya dai ni tsinyam tsindam amyu myu hkrum hkra nga ai, anhte hta mung, hkam jan tawt lai lu ai wenyi atsam kaba ai rai jang gaw, anhte ndai mi yak lam ni hpe tawt lai lu na lam rai nga ai re. Anhte bai yu wa shaloi gaw, dai ni hkam jan tawt lai lu ai atsam ngu na hta e, anhte ndai zawn re hkam jan tawt lai lu ai atsam hpe e, chyum mungga hku na anhte n-gun la na matu rai nga ai. Myit hti mat wa sai Roma laika daw kaba 5, kaji 3 hte 4 hpe e yu ai shaloi gaw, hkam jan tawt lai lu ai atsam gaw, myit mada shara ningnan hpe e shabyin nga ai hpe e mu lu ai re. Hkam jan tawt lai lu ai gaw hpe yu shaloi gaw, shakut sharang ai, myit mada ai lam hpe e, shabyin nga ai lam hpe e mu lu ai re. Sape kasa ni a sak hkrung lam hpe e anhte bai nhtang wa yu shaloi gaw, sape kasa ni a prat hta e, zingri zingrat hkrum ai, sat ai nat ai hpe e hkrum hkra lai wa sai hpe e mu lu ai re. Ndai zawn rai ahkying ten hta e, sape kasa ni gaw shanhte a makam masham hpe n galai ai sha, asak si hkam ai du hkra, shakut sharang mat wa ai lam hpe mu lu ai re. Kasa Petru a sak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi mung, wudang ntsa e nhtang hku jen tsap hkam gwi ai wenyi atsam hpe shi lu nga ai. Kasa Pawlu a asak hkrung lam ni hpe yu shaloi, jahtum du hkra shi gat ra ai, pandung du hkra gat shachyut wa, gat hkawm sa wa ai lam hpe e mu mada lu ai re. Ndai lam ni hpe yu shaloi gaw, sape kasa ni a asak hkrung lam hta e hkam jan tawt lai lu ai atsam kaba rawng ai majaw, jahtum hta e awng dang ai lam hpe e mu mada lu nga ai. Madu Yesu a asak hkrung lam hpe e anhte bai nhtang yu ai shaloi gaw, Madu Yesu gaw wudang ntsa jan hkam na matu hkam jan tawt lai lu ai atsam lu la na hpe e, Getsemane sun hta e shi ja ja akyu ara hpyi ai lam hpe mu lu ai. Shi na tup akyu hpyi ai, akyu hpyi ai kaw na shi atsam lu la ai re. Dai hpang gaw, wudang lam hpe shi gwi gwi hkawm na, wudang ntsa e si hkam na du hkra, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shi hkan sai re. Shi a hkam jan tawt lai lu ai wenyi atsam gaw, masum ya na ai hpang hkrung rawt ai lam hpe bai shabyin nga ai hpe mu lu ai re. Hkam jan tawt lai lu ai atsam lu la nna, hkrung rawt ai lam hpe bai hkam la lu ai lam hpe mu lu ai re. Dai re ai majaw gaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, ru ai yak ai, kaning rai myit hkrum wa rai timung, hkam jan tawt lai lu ai atsam, anhte hpe awng dang ai lam hpe, shabyin nga ai lam hpe mu lu ai re. Hkam jan tawt lai lu ai atsam ngu ai hpe anhte bai yu shaloi gaw, Grik ga hupomonē ngu ai lachyum hta e wa mu ai. Shi a lachyum gaw, duk hka tsinyam hpe hkam mana taw ai n re ai sha, dai hpe sari sadang hte hpring ai lam hte galai jashai ai lam hpe tsun ai lam hpe mu lu ai re. Dai re ai majaw, hkam jan tawt lai lu ai atsam gaw, sari sadang hte lam shagu hpe galai jashai kau lu ai lam hpe tsun mayu ai lam mung rai nga ai re. Ndai zawn re yak hkak ai hkying ten hta e, anhte a hkam jan tawt lai lu na atsam jaw ya gaw, Madu Karai Kasang re. Madu Yesu gaw anhte hte arau rai nga ai ngu hpe myit dum shangun mayu ai lam mung rai nga ai. Shadrak, Meshak, Abednego ni gaw hkawhkam wa a sumla hpe n nawku ai majaw, wan hta bai bang hkrum sai re. Grung ai wan hta e hkawhkam Nebukadneza gaw marai masum kabai bang dat ai rai timung, marai mali rai nga ai hpe mu lu ai re. Ndai zawn re yak hkak ai hkying ten hta e, Karai Kasang, Madu Yesu nan mung anhte hte arau rai nga ai. Nang hkrai n rai nga ai. Anhte hte rau, Madu rau rai nga majaw gaw, Shadrak, Meshak, Abednego ni wan kaw na lawt lu ai zawn, Madu gaw anhte hte arau rai nga majaw, anhte gaw lam shagu hpe e tawt lai awng dang lu na lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni hpe n-gun atsam jaw mayu ai lam gaw, kaning rai yak hkak ai lam ni hkrum wa rai timung, myit n ten shada ai hte awng dang ai lam hpe hkam la lu na matu, n-gun atsam jaw mayu ai re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hte arau re ai majaw, hkam jan tawt lai let, awng dang ai lam hpe hkam la lu na lam hpe tsun mayu lam re. Tsawra hkungga ai nu wa ni, lam shagu hta e, ya ten hta byin ai mabyin masa hta hkan nna, hkam jan tawt lai let, awng dang ai sak hkrung lam hpe anhte hkam la sa wa ga, ngu nna, ndai ram mi garan kajan n-gun jaw mi hku re law, grai chyeju kaba sai.